lapen labang ke jirpo jirpitum hongkram adorso la ladak rongkhang hawar karbiriso nim sorong aje pinungwe kijutsi anungwe mate arani lo amatsi nilitum tame nang kijuidon ladak bang ke foto hai hui kacho thai dem lo ladak bang ke entry fee bang ke pinang hai 40 rupees entry fee bang ke 50 rupees lapen langik tame amaluk ko ansi ke doma ke ong ma nang litum lang tame lapen ang song ke kang nia thai do sit do athema ladak bang ke stadium ang song pen tame nang kilang bang do nilitum han tame nang focus bang do lo mane nilitume arum si ge jui lok dak fela long lapen stage bang ke stage bang e hula hela yo stage bang e lalo non mat ke Samsung ake hai Samsung inti ilitum karbiang long long kacethang singer mate lun se posi non bang perform bom apen la ke jutsi anung velo an par ke nang baklang thu ko lapunat ha ang song pen ke aruma sorhane ka focus lock nili mobile camera tame clear ede tamasi paan nang bathek long le delo ke hello ke hadak ang song atum phan ke ladak te bok te rai dhan si nili nang pachachart unchot po alang nitum tame vlogging kuri bombon lai ke no kali ade tapen foto cho thai tum tame do pic labang ke agiat lo nili kamera paan clear eda di ajo bang paan clear eda deti light post do stadium mati di lapen ke lapunat bang ke light abe sudi de ladak hongkram adorso stadium long ke dia light do lapu isi si tame apu bang kar kedet lapen lapu da isi do ha lapu bang karlo lapen lapu isi do lapu bang ke lapu da kar kedet heno nebon si tame heno nebon nili tame pan chini to no kapakar ke jong ne mate ka heno tong heno dak ne ene ke heno ne dat ning tang te nili kaprek nang paklang pon po non bang di jirpo jirpito non bang ke ake hai Samsung inti alang ni si dak lunun pon pola sinil ne maklang ko alang li kilo nalung sa kami
Lapen ke lapu bang ke wang rapela tum lo alang ni tum tame foto isi hini chothai pon Ladakh bang ke di ala get tour lo radim bang ke Ladakh ya foto chothai lim lo arlo dam lo te akilang me dupik lapen Ladakh lo ji polote dak bang ke anam pina video quality में मेरा दियो यार डेट nan mangi por bangke baji crazy peng kai kai lo pen dake non manga photo chothai lok lo lang non ne le ang songไปไหนตัวนี้นางโฟกัสล็อกเปิดนางแค่หลังปังแทกล็อกเปิดตัวนี้ทั้งเทเลอร์ang song sor hanang baklang pode jerpo jerpitum pan clear redat hade sik tong la bang hang pode ku alai do kok lo dei lọt lý tiền chữ thay thì pin làm nhiều thay này cho thay này cô cái đây vàng rapet itu celon pick lo aik lo abong lo celon pick lo aik pen abong ha còn hay chưa cái là chủ ini udah bang ambil warnanya